Tapi zaman biyen aja, kutuk. Ada ini mau pinter. Kalau ada ini Obianto itu sih kerobong ngarep itu. Road glide zaman biyen. Enggak iki akeh yang seneng ya. Lawas. Wih, kok ngono. Jaga listrik, tiang listrik maksudnya. Ini Tiang listrik. di hari Minggu di bulan Ramadan mendekati Lebaran, kondisinya ini gini, rame pol guys. Mau ganti klakson sepandel rame. Kawan PLN ini hari libur, saya sih coba-coba lihat nggak ada jadwal. Apa? Kau ono Oh gak tuh ya? Iya. Ada jadwal. Karo malah deh. Listrik. Des. Apa jenenge?